Thupilte bung 12, chang 1 apat 28 chan. Chang 1. Thununna ngaina mi chu hetna ngaina ahi'n, zilgaina zada mi chu mi kanang ahi. Chang 2. Mipha chun Lalpa doisakna a chang in, thilphalo suangtu mi chu thiamlo a chang sek hi. Chang 3. Diklo tak ah thilbawl kuama buldet ngai pua'n tin, ahi'n, midikte dinmun chu bangmatik in hi ling hi pua'n a. Chang 4. Numei umchan pha chu a pasal lallukhuk ahi'n, a pasal hi mualphotu chu vang a gumutsak gual ahi. Chang 5. Midikte ngaituana chu a thiangtho a, mi nunsite lemguatpina chu vang zuthepna mai ahi sek hi. Chang 6. Mi nunsi kamsuak chu mi that ding ah changgu ahi'n, mi lamzangte kamsuak in vang amau a hukdok sek hi. Chang 7. Mi nunsite chu paithâk ah um in a mangthai zo tau a, midikte in vang um zing in a. Chang 8. Mihing chu a pildan dungzui chiat in pâkchatna law intin, mi chanlam beite vang mu tawm in um in au. Chang 9. Nêk ding nasan neilo ah kilopi sak sâng in, kuama ngaisan hilo ah suak nei zo hi chu a phazawi. Chang 10. Midik in a ganchate mamaw ding a he sek in, mi nunsi zangaina sâng pen chule a him ngam zaw nalai hi. Chang 11. Ama lo ding kithawpa chun nêk ding muang intin, mi zulzau zuipa vang chu ngaituana neilo ahi. Chang 12. Mi nunsite lungtup chu thilphalo bawl hi ahi'n, midikte bulpi chun vang ga a sua sek hi. Chang 13. Thilphalo bawlte chu a kigen awk sek un, midik vang chu buaina lak ah kipat in a kigendok sek hi. Chang 14. Mi'n a kam thiam man kinêk intin, a khut sep gim man chu piak hi'n a. Chang 15. Mingol chu ama dik a kisa'n, mipil chun vang thuhilna a ngaitha sek hi. Chang 16. Mingol chun a lungnatna a gendok pai sek in, mi lunggel thei chun vang mi enghona le a pawdam thei hi. Chang 17. Thulai gen chun dikna a etsak in, hetpitu diklo chun a thêm sek hi. Chang 18. Madondon ah thugente chun chemcha ah sut gual in mi a sunna sek un, mipil thugen in vang mi a hidam sek hi. Chang 19. Zu thei chun mitphet kâl le a dai pua'n, thudik in vang kumtuang a dai sek hi. Chang 20. Thilphalo suangtute lunggil in thepna a um in, chamna ah vaihawmte'n vang kipâkna a nei sek ui. Chang 21. Midik chung ah siatna tung pua'n tin, mi phalote chun buaina tilo bangma dang chang pua'n au. Chang 22. Mûkzu thei chu Lalpa kidak um tak ahi'n, diktak ah bawlte chu a lungtaina lam tak ahi. Chang 23. Mipil in a hetna a sêlgu sek hen, mingol in vang a mawlna a puangzâk sek hi. Chang 24. Mi taima khut chun vaihawmna chawi intin, mi zawmthaw chu engbawl ah na sepsak hi'n a. Chang 25. Lungkhamna chun mihing lungthim ah giksakna pi'n a kaikhun sek a, thupha chun vang a suhal sek hi. Chang 26. Midik in a gualte lam dik a hil sek a, mi nunsite lampi chun vang a puimang sek hi. Chang 27. Mi zawmthaw chun samat hak gam ding a nei ngai pua'n, mi gunchu chun hausakna go thil a chawmkhawm sek hi. Chang 28. Dikna lampi chun hinna a um in, zia lampi zui chun thina a tuak pua hi.